Kidozi dozi never dozi mala pete Swiss mambo ya misosi ilikuwa ni orderly. Kidozi dozi ndana state mpaka saka beach. Kila weekend tuko tukisaka pochi. Na mheshimiwa leo nitangulia na yule yote niliyemtangulia. Watameni wamenitoka huku na kule wamenitoka nipita huku wamenitoka. Alright, that's our name, boys and girls. Kirigani the star system aza kuvyimba twagarutse nikigano gishasha no musi mushasha ibintu byose bishasha. We got you in the building, guys. Nikigano novuga mwamuvuza ku musi wa mbere musi wa gatanu turi kumwe igihe cy'isaha 7 gushika igihe cy'isaha 9 turi kumwe turi ngato ibintu bitandukanye meze cyane. We back again. Alright. Uko mubizi sama DJ nyine amadi kumwe n'abagenzi banje batatana mudaganwa mubizi dahera kubafuganje ndamwita umwamikazi the queen herself. Watch about you, man. Dameznes nawe rameznes cyane nawe ya nkuko muvyumva ni Rukundo Ange Minouche kuri micro. Hama ikiganiro cyakidinye. Thank you so much. Karibu cyane Minouche. Asante sana. Ako kubejo meze neza. Ndameze neza cyane. Navyibona nawe. Ndabibona cyane. Umunsi warasta witeguye neza. Bravit. Ujye umurasta ko. Rega umurasta gende umurasta cyane kandi. Sure. Nukuri? Bazaran. Ndira tuza kubishikira. Gende umurasta sana. All right. Landry, goja. 1 2. Unaisikia hii? Twende sasa. Twende. Yeah. DJ Arida. Yeah. Give me the beat. Yeah. Yeah. Let's go. Yeah. Yes. The Black family. Let's go. The Black family start system Minouche. Landry PROMOTER Ange BIGGY. Yeah. I lead that behind me. Yeah. Yeah. Non 4.9 megahertz. Niho twamatuba kibinu bikaze. Abantu benshi ndetse n'abana benshi abapapa bamama ndetse n'ababibi. Yeah. Okay. Get down. This is a freestyle. Okay. Sio nateguwe ni freestyle. That's what's up. What's up. By the way, karibu cyane. Yeah, thank you so much. The vibe master. Yeah, vibe master, vibe killer, mutaranigwa. Tutekizimya moto namaze gushika. Mu bwami bwa Black FM mu gihe Star System 94.9 nibaze neza yuko abantu ko dukurikirana bamaze kwipanga kugira bashore gutangura kumviriza amakuru menshi atandukanye ndetse amakuru ari mu vibe iteye ubwoba cyane gose nk'umutananigwa. Oh yeah. Yeah, niwe yankunze ankura mu bibunze kuvyukuri darakerera ndije ndatunze basoma kava nanje nisomera amatayo mu bwami bwayo hararyoshe jinzugumayo bazana baniga nk'abapfumurana bado bazana abapfumu nk'abapfumurana Bible je niyemereye gukorera Black FM kuko atayindi samirizi uyi nayo. Let's go, Alida. Yeah. This is freestyle. Yeah. All right, guys. So I got the Star System. Come busy. But we can't forget the craziest DJ, the bread DJ over there, DJ Alida. Come on, chakumeka na Alida hariya. Bamubone. DJ Wahata. Wewe. Okay. Guhaye mwiriwe kanumba baba ndabona wacerewe hajya kukubona n'ubuntu nagiriwe arebye cyenda boza rigona hawe ariko ngandire bana negane no waza wiyumvira yo kanuna bore we nyakuba wati one ndasavye nyumvira ayakoze ngo cereze ndazu yibahereze gena mugirire prince areke kugereranya yes na Jean Pierre kuvanga ibintu byo keshi birica carrière ujama hama tube sincere ntamuvuga butumwa akoresha terme bizarre Yesu waje no superstar konzi neza kari we ari mwe superstar Jackson Bobo Mare gute twomwita yeah dondereze nako ko Yesu bose arabaruta hama wiye gutandukanya amata n'amavuta ugabanya ububire no dusanga guye spata. Wape wewe ni sawa aho muri hose mukoma amashivre ndagatse munyongera yanjye oya ahandi wahorukite biskwata ahandi gwatumeme hageze inco kuririmba ndabasavye mwe mwibagira ko ndi ngaho ndabibasavye Alida twabonye ikibuye ngaho rero peut-être Alida hageze kuririmba Alida guhaye beat za kuyicana ba Alida rarenze. So by the way guys, karibu cyane Landry. Ndibatse meze neza nawe meze fresh atako gusa naragize ikibazo barangonze kugura
polisi nayibonye kabisa ugenda wacumbagira ariko mbwa ntaco ariko nibisanzwe igikuru kukunda akazi twigera tunani Okay. no musi ntibidogatira mbazi ikibazo muganda kiretse waramugonze kukuguru urakomeye imodoka irakurira ukaguma umeze gutya kandi umutananini ariko yavyiyesha ubizi gute ko ataguye avuye muri ya etage reka tubandanye ya etage abamwe yiwe byoshoboka okay. Yes, ni Black FM 94.9 sa system igano kibaho umwanya wo kumenya makuru y'abaririmbyi dufite amakuru menshi atandukanye ariko aravugwa hirya n'ino mu muziki w'u Burundi. Makuru avugwa ku baririmbyi bo ngahi Bujumbura bari hagati mu ntara ndetse n'abandi benshi batandukanye ariko tuza kwibanda cyane cyane ku makuru y'ungaha mu Burundi nituza kujabuka ariko nivyaba ngomba ko tujabuka tuzobitegura amazu turajabuka ariko kano kanya mugira mwumviriza amakuru y'abaririmbyi batandukanye ungaha nyene wacu mu Burundi abazuge mishika berewe 79 none kuko bivuze uko yabivuge neza we ubimbwire wabibonye ndashaka ndabivuge shaka ndabivuge Herandre urazi ikintu kimbabaje nuko bintanze ariko yo ndabira Landry rero twazananye no mu modoka niwe twatanguye kubona utarambona wewe ariko ngo bimutanze kuva hariya hose twafatanye urugendo rwo ntiyantanze tuko turategura amakuru namubwiye ati Minouche yaberewe hari nivyo gabi niyaje no mpamvu navuze ati Landry nabivuge we ntavyo wari wabonye mugabo Elvis bwira n'umukunzi wawe umukunzi wa telefone umukunzi wiwe umukunzi wa telefone umukunzi wiwe umukunzi wacabwira umugenzi wawe umugenzi wacu telefone umugenzi wiwe umugenzi wa telefone umugenzi wiwe babwiye ko Black FM Star System twatanguye dufite amakuru menshi ndifuza yuko atamakuru n'amakiyaza kubacika amakuru ni menshi cyane bite bro Landry yo kwibera umuririmbyi byo mubere bana thank you so much je byose ndumutute ino munsi niho bitoye neza gusa ntavyo warutowe vuga ishokore ikibazo ni ubivuze Minouche yabivuze ya John namusi niho nabishimye dore je ntabishimye namusi vraiment ntasi batayateye mufise kakari muvuga ngo umumesha makuru ngo nuri umusanini twe turabatute kandi mugiye ukorana n'abaririmbyi umenya kubabamo je ndazi ingene dukinana karata urajana nabo yes amakuru ni menshi dufise no munsi dufise amakuru menshi muri industry ya 257 hari amakuru menshi kandi ashushe kandi ari ku mwanya ndetse turafise amakuru ya Baby Face turafise amakuru ya Bande n'abandi ariko mu kanya gatoya reka mugenzanje Biggy ashobore kubaha urutonde cyane urukurikirane gwa mu makuru tuza kubashikiriza hama mu wundi mwanya naho cyatuyaja mu mizi. Yes sir. Oh yeah. Merci beaucoup Landry, merci beaucoup kwa nose kwa dukurikirana. Shout out to you guys, shout out to DJ Ali gaje kuduhereza kuducangira umuziki ubwo tubandaye tuja muri mood nziza. Tuve Monday kwa kabiri tuje Friday kuri Friday. Twebwe nitugira iminsi wangu. Of course man, of course. We there for you guys. Thank you so much. Amakuru yadufise no munsi ni menshi kandi atanduka kandi amakuru akwiye kumenywa n'abantu batandukanye kuko umurivyi yawe bazi kukene kumumenya ivyiwe bamuvugako. Ati mbega umunsi mukuru barastefanze gute ni ku munsi w'ejo tariki 11 aho twibuka Bob Marley n'abarasta muri rusangi aje ngo kumwa kamogi niko barasta bavuga ubwo mu gihugu karabaho turabwira vyerekeye uwo munsi mukuru mbega upanze gute amashow azoba ku uwo munsi w'ejo DJ Phil Bites na Easy Boy atimeze gute hari yanyu wabo Lina Blanche mwamikazi wa live music oguhibongoza atimeze gute Lina Blanche hamwe na Vivi muyomba wiwe hari yanyu Vivi muyomba mufasha wiwe Double J na Kiriku ati bahambije nde hari anye bimeze gute bagiye hehe Festival de l'Indépendance ya Bantu Boy hahiye concert of Smith Perfect neza muri vya gospel nawe ati avugwa maki hari avugwa maki wiwe Mudibu nawe bimeze gute Hot Kid nati bimeze gute Lolilo Simba akadutegurira iki Before Send the Flow amakuru amuvuga ko nameze gute mbega bimeze gute mu biki akakora ibiki yo bari hehe DB Music ya Don Brighter tibe hari wabona avuga gute bimeze gute rero gumana natwe gumana ni Samizi yayo gumana kiyo the Star System gumana Landry Promoter gumana Rukundo Ange Minouche gumana BIGGY gumana na DJ Alida the Cross DJ we got in the building gumana no swaringa muri Black FM ugume hafi Samizi yanyu hamace twa gatoyi twabigira amakuru tuyace hirya nino ariko ravugwa ahana hari anye ni ibintu abiri aza kwashikiriza muri Black FM
yeah, miaka inasogea, vipaji vinazaliwa, nipo tayari kumpisha yote mwenye uwezo, kwani na mheshimu aliyenitangulia na yule yote niliyemtangulia. Watameni wamenitoka huku na kule, wamenitoka nipita huku, wamenitoka yeah. Nimeanza mziki toka sijaota ndevu, sishangae siku hizi MC kota mapavu. Shabiki wangu katayari kigetogeto, tuwakamate kate nipishe nipite pita vitaka nile dogo dogo kidogo dogo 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 mpango yeah. Wana nita sara bisa toro mabafu na mabuye, ukipende ambasada East Africa na dola yeah. Gili kupenda ukanipenda, popote ulipopenda, kichani litenda, nikakupa nachotaka nikakupa nachopenda, popote ulipotaka kujirusha tulikwenda, kidozi dozi never dozi mala peti Swiss, mambo ya misosi ilikuwa ni orderly, kidozi dozi ndana state mpaka Saka Beach, kila weekend tuko tukisaka pochi, usiku na mchana tukifanya party. Thank you so much. Ari bwana bwo chachiagira. But yes, back again, kiganiro chanyu, the Star System, n'amakuru mashasha.